Ухтаын ыджыд ӧдӧн чукӧртӧны 34-ӧд гуманитарнӧй конвой. Афганистан да Чечняса ветеранъяслӧн котыр олысьяслӧн отсӧгӧн чукӧртісны боечьяслы став коланасӧ 4 миллион шайт вылӧ. Стӧчджыка водзӧ мунысь репортажын. Ухта лоис гуманитарнӧй отсӧг сетан тӧдчана шӧринӧн. Йӧз отсалӧны миян боечьяслы. Республика пасьталаысь груз вайӧны Ухтаӧ, сэсся мӧдӧдӧны передӧвӧй вылӧ. Афганистан да Чечняса ветеранъяслӧн союз, Боевӧй братство да волонтёръяс дасьтӧны 34-ӧд гуманитарнӧй конвой. Матӧ 50 подразделениелы. Основное — это сейчас РЭБы, которые радиолокационная борьба. Медъёна колӧны ӧні РЭБъяс, тайӧ радиолокационнӧй тыш. Дронъяс колӧны и квадрокоптеръяс, найӧ дорйӧны миянлысь зонъясӧс. Сэсся дронъясӧс кыйӧдысь булад, талун кежлӧ мынтӧма 22 булатысь да 10 РЭБысь. Мыйсюрӧ мӧдӧдім нин передӧвӧй вылӧ, сэсся корам йӧзлысь чери кыян тывъяс, кодъяс важмисны нин оз нин ковны. Дорйӧны миянлысь салдатъясӧс ичӧт синма-шӧвк тывъяс. Татшӧм корӧмӧн йӧз дорӧ шыӧдчис Юралысь. Ухтаса гуманитарщикъяс дорӧ шыӧдчисны и боечьяс, и доброволечьяс, кодъяс волӧны Ухтаӧ отпускӧ. Саид, позывнӧя Боеч, во джын сайын муніс фронт вылӧ. Ӧні отпускын. Пыравліс Афганистан да Чечняса ветеранъяс союзӧ. Колӧны пӧ рацияяс да прицелъяс, сылы ставсӧ сетісны. На передовой, конечно, очень сильно будет помогать, как бы, для... Передӧвӧй вылын ёна отсаласны, связькӧд мытшӧдыс овлӧ, рация йылысь шуа, оз быдлаын кый сигналсӧ. Кӧсъя шуны аттьӧ ставлы. Коля дядьлы, ставӧн сійӧ тӧдӧны. Гӧгӧрвоасны, код йылысь висьтала. Аттьӧала и республикаса олысьясӧс. Регионын став олысьыс Полярнӧй кытш сайса Воркутасянь Леткаӧдз вайӧны гуманитарнӧй грузъяс, сезон серти кӧлуй, челядь письмӧяс, сёян-юан, машинаяс. Не только наш союз, а, ну, со всей республики. Мы, как уже говорили уже не раз, что мы как базовый город. Абу куш миян союз, но и республика ставнас. Ми быттьӧ ӧні лоим базаӧн. Воркутаысь звӧнитлісны, посылкаяс пӧ ыстам, Интаысь, Усинскысь и Леткаӧдз мунігӧн кутам чукӧртны груз. Колян конвойсянь мартсянь юньӧдз чукӧртім 4 миллион шайт. 34-ӧд гумконвой мӧдӧдтӧдз колис недыр кад. Ухтаса волонтёръяскӧд йитчӧны выль подразделениеяс, кодъяслы колӧ отсӧг. Чукӧртны отсӧг оз дугдывны. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.